Lagu dangdut, ya? Iya. Iya. Bapak berdua goyang, ya. Aduh. Sang Kedik, baru Kok jatuh, Po? Dak, baru kamu nyanyi, matanya ini digitnya kamu saya. Ija tuh. Ujang matan cang orang digit né ditu ngoyong. Toléan ciné kamu. Oke, tuh. Eh, ngitir, cuma kijep-kijepan sih. Bagaimana hasilnya? Bagus. Bani bengadokang ngamen nih. Nanti kita bisa dapat duit banyak dong, Po. Hah? Ya, kalau dapat duit banyak, Hah? Apa rencana kita? Ada rencana keluarga berencana lah. Nganten. Oh, nganten. Iya. Sama siapa nganten? Sama siapa, Po? Bung lah pacar nih. Udah. Cari dulu, di sini kan banyak cowok. Oh, kalau di sini. Bapa bisa carikan Nuri? Bisa. Coba. Nanti sambil ngamen, sambil lihat-lihat mana cocok dengan Nuri. Kalau cocok dengan Nuri, apakah cocok dengan Bapa juga? Ah, tujuannya gitulah. Yén ngalih pacar, ané neng-nengin motor, tuah lih pacaré. Aduh sih. Yén jelema tiwas-tiwas. Yén neng-nengin motor, sing mangkuh alih to. Tadi gitu. Jelema supir to. Namang motoré sing neng-neng. Ayo berangkat. Kalau gitu kita berangkat ya. Ayo. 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 Pesanané liu, Pok. Hah? Yuk, Nuri. Jam kuda ya pun ni. Pak, Pak, Pak. Pak, Pak. Sini sebentar, Pak. Hah? Sini sebentar. Diputar, dijilat, dicelupin. Enak kan, Pak? Ih, kadé cang apa timun to, Ci? Jangan bilang-bilang sama Mama ya. Kadé cang, Pak, Pak, mari dulu, Pak. Kadé cang apa amah ci timun to? Digilas gitu. Aing. Kadé cang apa ta sedut ci? Sudah siap? Siapa takut? Baru gitu. Inget, nyet kan ya apa kalau rane? Sudah siap? Siapa takut? Pal, Pal. Hah? Bagaimana rasanya sakit gigi? Lebih sakit daripada sakit hati. Eh, sing ada lawan. Apa ya? Sing ada lawan. Sar. Oh. Cang maang ci undang nih. Nah, apa nih? Harap hadir ya. Engkén? Untuk pernikahanku tanggal 31 ini. Loh. Ya, sekedar nih. Oh, Pak Komang mengundang saya untuk perkawinan nih ya? Ah. Oh. Tanggal 31, nyambut tahun baru langsung. Tuh. Sekalian. Oh, kawin. Nikah. Oh, nikah. Nikah. Sudah punya pacar? Iya. Kajak jelema belog ya kéweh ya. Kéngkén. Sing lah pacar nyén ajak nganten. Bangkung cia. Tuh ada nang ada ajak bangkung. Ke cang metakon sudah punya pacar, sudah, tuh pragat, cang metakon. Sudah punya pacar, sudah. Tuh gat bangkung cang, eh. Picang ubo bangkung, tadi merasa cang liang cang wot. Sing ada lawan. Nih, tampi cang undang ci nininan. Sakéwala cang kéné nak masih selap nyan waktu, eh. Cang nak nganten nyén tekén tanggal 1 né tahun baru né. Pang mulih ja nyén, menapa nyén liun gaé jang ento gaé né. Dina to cepok 12 mulih. Apa tumbén cang nganten, Pak? Tumbén nganten? Tumbén. Patuh. Ah. Eh, nyén dan calon sih. Calon? Anu né ke kurenan itu nyén. Rencana nyén ada tunang sih, tunang, eh? Ah, bener calon kurenan né. Oh, ada né. Ah. Alit Adi Ari ada né. Adi patuh cang yo sih. Seken. Seken. Cang alit dadi Aris, menang cangé. Penyanyi to? Penyanyi to. Ah? Men ci kéngkén? Ci kéngkén nyet ciné? Ci kéngkén nyet ciné? Bah. Bah. Lengeh ci. Macem-macem, cang uling pidan kadén suba matunang ja ia. Yang kétoang anyel. Aja, bes kéné Dwagung. Dongkrak, dongkrak. Nah. Dongkrak. Nggih, nggih, nggih. Nah, nih. Nah.